Karbiaron barim jorkli jo phejo anim rokom kirimatum amithang aronatang anan kapangcho ponthuja phanpura kedamtang aningkan karbi hong hariamai mahang pathek ponlo bangso phi piniyarni karbi hong hariamai dipu district amai atum patir bibonsi dipu rongkangjang club open stage along kichengsi krungsai amai paman pon Bangso krungsai mai kang yahud mesen me etpen kichun ponjia phan adap than kar klipon along bongkrok arnam pajirpen hirjume hangponsi mai pangchenglo Karbi hong haria mai dun mai phu dhon sing hanse soarlo hin pen sangpi kawikiling petum kachapa hem phu pona maya long kongchun bang rajan bepensi maya thepi jaipon Labangso maya long alohia man pen karbi hong haria mai bidisar sar imbe karbi hong haria mai tiripi dihin kongchun bang anparta abarim em ajit rongkhang abarim dsp doniram tiso rongkangjang rongasar mohori dera mile pli sdp jensing ingti pendanglo chwarkli chophejo anim rokom kiri mararatum chetong dunsi maya long rd chipidon Bangso amaya long karbi hong haria maya kongchun bang Rajan bepen kaning jeponke karbiang long along penang an karbia ron barim kirimatum horbong arnam anta kipu thek thetum dopiklang la solong non ove kimi karbi hong hari kirimatum aphan horbong arnam kipu chwarkli chophejo lahai ke thek labje aphansi karbi hong haria mai kapadopon posi ning jepon an mana hong hari kachip udun pen itu pan ali disi labangso nilkum mathasi nilkum labangso karbi hong hari amai nilkum dipu district pini mai kipadupon chuke damtang kitengsi chuke damtang ciklion chokne prang nilkum di market long tami tum conference kepada district committee kiseng mai padur lapana Karbi hong haria mai gibi ponalong dhon sing kramsa pensi karkli ka phijo bangke womut wokanta mesen bosi KHA district committee pajathang chunbang horen terang pen ningje pon Pini kicengsi labangso kacingwai cingsai amai pidu ponmo nasi labangso amai pidu de aprang atau dap porpai nerke belum niru tumdak labangso dipuatan arisu Athan labangso ni tum arti pono labangso asik arti bang meu lapen aprusar ke siri dhonsing hanselo lasi wor kamu ka bang ke misen par e pame lapen amir tisap lapen akeng kingdom chom lapen dak akhendit hang ason tawe lapen anghoy langkong ta misen lapen lamadus ta misen lasi lahai langdam lo pedang de ilitum karbi hong hari aphan hempu muklang lapen pira sing ya atum nangching honpek lapen ilitum karbi khepan akimang ason doan lapen akisung doan ta hempu muklang lapen pira sing ya atum ilitum karbi khepan engtur konjelang Halapu abarim DSP pen kaning jepon ke karbi hong haria mai ki bipon ke mesen lo lapen karbi anglong autonomous council ke seng cheng ngahot pen sei karbi atumta methang ajutang jubat kapang tang ponjia phan karbi hong haria mai setami pangtang ponang jia podlo pusi ning jepon Pirthi adang along king kam kache jordun la so akai ki mialong ke thek dunjia phan la son ame akenang sot putugali la so ame bang non pen ha council ke sing 1952 ba 51 52 aning kan hut pencil ha ame dulang je pol la ha ame le du po sonte non ilitum akar bi monitum kapre ka ron ki rim dun chepa ok dun la ha bang a chance aviderje pol ba aning hang he derje News report Karbi Anglong live